Jadi Nabi bajalan, pado nampak pulo dek Nabi. A nan nampak dek Nabi, cabiak gadang masuak ka dalam batu ketek, nan dak kalua, dak namuah kalua. Siapo Jibril? Contoh umaik engkau, Muhammad. Umaik ambo nan baa, Jibril? Umaik engkau samaso di dunia nan indak bapikia takalo ka mangecek. Masalah ketek nyo agiah ukua gadang. Masalah sepele, iyolah, nyo agiah ukua gadang. Ah, masalah sepele, talambek urang rumah mambuek kopi, manatiangan aia, ampat buah pacah, labuah tibo. Lansuanglah urang rumah ko diagiah talak tigo. Biak, ayo, dak utang ko doh. Dak kau acuan dan dak kau hormati den. Aden nak kopi, dak kau minta, ko nan ka sanang di ati kau nyo, Bang. Mulai kini ko juo, detik ko kini ko juo, kau den talak tigo, kontan lansuang. Dek talak lah jatuah, awak dalam marapo, tantu manonoh ka dalam biliak, baambiak aso itam ciek bamasuak baju ka dalam. Urang muek baambiak ka urang malam ciek bamasuak ka dalam. Bajalan di rumah tu. Tibo di tangah jalan, pangana mulai baubah. Sasa mulai tumbuah, ah, kecek paja pagamo ko, baa kok tibo bana di batuang tadi tu, ciek biasalah. Ako nan talorong. Kato lah talompek, ndak bisa suruik baliak. Kalau tagak talak tigo lah tarucap tu, Pak, ndak ado carito bisa babaliak uncuak doh lai. Ubek bacinto, kito bacinto. Bacari paja tenggen salayang baupahan lagi. Ado tukang cinto aja. Nah, jadi kito laki-laki ko, jan barapo nah, etika ado diagiah dalam agamo. Ndak bisa urang rumah ko diaja dek madai paja ko, awak agiah juo nasihat. Indak, indak juo mau baubah, awak pisah ranjang dulu. Indak juo mau baubah, awak agiah juo nasihat baliak. Indak juo mau baubah, awak pindah rumah dulu. Rumah gaek awak, rumah gaek awak lo. Tu ndak lalok ka surau dulu. Indak juo baubah doh, Pak, Bu. Ah, buliah awak agiah, ah, namo ko lampu ijau, agiah talak satu. Tu sacaro etika aturan. Di talak ko pekerjaan yang halal, tapi Allah banci. Di jam murah-murah je mamucuah talak tu. Kadang-kadang kan laki-laki tu kan kabeh juo dia. Cak cari, cak cari tu je mamucuah kan. Yang cari kau, yang cari kau. Cak cari, cak cari, cak cari. Cuk sabanta cari tu juo mamucuah. Emang angkam jo pulang. Dak baraja macam tu pulang. Halo. Kalau urang padusi mamintak carai tu mancaliak keadaan. Nah, baa mancaliak keadaannyo, kok ndak urang laki lo. Kemudian ndak carai. Tapi kok laki biaso bakepen, kini ndak bakepen, katiko laki lai baruang abang disayang, katiko laki ndak baruang abang malayang, carai mamintak sakali, kok paja katulahan ko. Ndak salamaik ninduak tu, Pak. Ndak paralu ninduak takah tu ditumpang tu doh. Kok mamintak carai agiah aja lah capek, banyak awak ka mananti tu, ai. Jan lamah-lamah nak awak jadi laki-laki ko. Betul tak? Lah barasiah dado Nabi, lah ditutuik baliak dado Nabi, barangkeklah malaikat Jibril ka dalam sarugo, manjapuik kandaraan untuak pambawo Nabi kito Isra. A kandaraan nan dijapuik, seekor dabbah yang banamo Burak. Di tahu dabbah. Di tahu dabbah. Binatang. Nanti burak tu binatang. Tibo malaikat Jibril di dalam sarugo. Dicaliak burak dalam sarugo ko banyak ribuan. Ruponyo di antaro burak nan banyak ado saikua burak babeda dari burak nan banyak. Burak nan banyak badannyo gapuak-gapuak, ati sanang-sanang. Burak nan saikua ko badannyo kuruih kariak. Kok dagiang tingga pamali tulang. Kena urang bagembira di dalam sarugo, inyo baibo ati di dalam sarugo. Bulu urang rancak-rancak, bulu kusuik-kusuik maitau. Kemudian mandakeklah Jibril. "Oi burak, baa kok takah ko bana?" Dicaliak kawan banyak nan gapuak-gapuak. Engkau baa kok takah ko? Indak ado nan kurang ciek dalam sarugo doh. Baa mangko takah ko? Urang gapuak-gapuak, akau surang kuruih kariang, baa kok takah ko? Ah, kecek burak, Jibril. Ambo sabana dalam keadaan sakik kini ko, Jibril. Ah, sakik ko burak. Payah manjago Jibril. Barek bana panyakik ambo. Ah, panyakik kau burak, sabuiklah, ambo dapek panyakik dambri. Di tahu dambri? Ko yang ramai. Di tahu dambri? Damam rindu. Ko yang banyak panyakik damam rindu. Makan tak mau, tidur tak nyenyak. Lalu ujungnyo baliak. Dagiang tingga pamali. Tapi makan dak namuah, dak ado salero. Lalok dibaok lalok dak namuah. Makan tak mau, tidur tak nyenyak. Setiap malam teringat akan dia. Babayo panyakik rindu. Ah, kecek malaikat Jibril, "Oi burak, rindu ka sia kau?" Rindu kapado Muhammad. Ah, kecek burak, Jibril, ambo dahulu pernah dilacak dek Ibrahim. Katiko inyo ka maningga, ah, kecek Ibrahim, "Wahai burak, pasanlah ati kau. Nanti engkau akan dilacak oleh seorang nabi yang paling mulia. Penutup sekalian nabi, penutup sekalian rasul." Siapa dia? Muhammad. Dek mandanga kaba takah ko, semenjak Ibrahim manyampaikan kaba berita yang takah tu, di situlah mulai Muhammad, mulai burak mandapekan panyakik rindu. Rupo rindu kapado nan, dari muka paja tu ko. Ah, kecek malaikat Jibril, "Oi burak, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia datang, sasuai bana kandak Allah jo kandak engkau mah burak, ambo datang kamari ko untuak maubek hati engkau nan busuak. Untuak manjapuik engkau, pambaok Muhammad tu batang." Dak tangguang sanang ati burak. Larilah burak ko lonjak lotong dari sarugo. Bangkik manjo burak dek mandanga kaba, awak lah lamo taragak rindu, ka basuo bana, ka batamu bana, dak kama ati ko dikatoan. Larilah burak lonjak lotong ilia muniah dauik daek. Sainggo manuruik keterangan Pak Gok, burak ko lah tibo di adapan Rasulullah, nyo tetap juo manjo. Ka ilia ka mudiak, lauik ka darek, basanda baunjua, kalua masuak karajo burak. Sudah tu, ah, kecek malaikat Jibril, "Oi burak, tolong pakai sitinah, tolong pakai kalatik, engkau lah di adapan Rasulullah, jan malakuak juo, jan maunjua juo." Kecek. Wajah agiah saagiah tadi, langsung malaikat burak. Baru pertama. Eh, tadi jumpa di pintu. Hah? Jadi, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, "Irkab ya Muhammad," kato malaikat Jibril, "naiak ka ateh pungguang burak." Naiaklah Nabi awak. Malangkah burak salangkah, saindang mato mamandang. Tibolah Nabi awak di parantian nan partamo. "Inzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun di siko dulu, Muhammad, solat iko duo rakaat. Turun Nabi awak di ateh pungguang burak, sumbayang Nabi duo rakaat. Ya tak? Nabi masuak ka dalam, tibo di dalam Nabi sumbayang. Nan burak tadi, nyo kabikan di lua. Nabi masuak ka dalam, Nabi sumbayang, nan burak tingga. Nabi sumbayang, nan burak indak sumbayang. Berarti nan tadi kaji apo? Burak apo Allah? Binatang. Berarti sia indak sumbayang? Sia indak sumbayang? Atau dah satu apo tu lah, kawan. Wah, kagek lah nanti. Kan awak lah bagandak tadi dah. Inggek lamo pun inggek lamo. Urang santuang dipasantuang. Indak kunjuang gareh dilakak. Ha, kan indak bawa ka dilakak dah. Berarti dia indak sumbayang. Nah, dia indak sumbayang. Jan lagi lo kalua lah. Ado salah nomor je, sampai roh nomor sinan tu, soal banyak kan dia. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, babaliak, awak baliak ka riwayat. Di malangkah burak salangkah, sainang mato mamandang, tibo Nabi awak di parantian nan partamo. انزل يا محمد فصل ركعتين. Turun di siko dulu Muhammad, solat iko duo rakaat. Lah salasai Nabi sumbayang, naiak baliak ka ateh pungguang burak. أين الصلاة يا محمد؟ Tahukah engkau di mana engkau solat tadi? Indak, Adri indak tahu. Kecek malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, tampek engkau sumbayang tadi, itu namonyo Thayyibah. Ya Muhammad, di Thayyibah tu lah nanti engkau hijrah. Wahai Muhammad, di Thayyibah tu nanti engkau dikuburkan." Ah, hikmahnyo di siko, Pak, oh, salangkah burak malangkah mambaok Nabi awak, tibo Nabi awak tampeknyo nanti dikuburkan. Ah, hikmahnyo di siko, antara kehidupan dengan kematian hanyo satu langkah, Pak, oh. Hari kini wak iduik, bisuak pagi wallahu a'lam. Hari kini wak iduik, saminggu lai sudah, wallahu a'lam. Ndak tahu di awak. Di kapado kito yang hadir, salangkah kito turun dari rumah, mancari kapalo nan indak basaok, manjapuik razaki Allah, satiok langkah nan wak langkahan, hayunan tangan yang wak hayunan, kana juolah iduik ka mati dunia kan barang. Yakin wak ka mati sadonyo siko? Ado nan indak ka mati, indak, cubo tunjuak tangan. Mumbang gareh, Pak, ko, kalapo gareh, nan tuo apo lagi? Kullu nafsin za'iqatul maut, satiok barang nan banyawo pasti akan mati. Bilo awak ka mati? Tahu? Di ma tampek wak mati, tahu dek awak? Bilo, baa model wak mati, tahu dek awak? Itu urusan Allah. Di bilo wak ka mati, di ma tampek, baa model, ndak tahu awak, urusan Allah. Nan ka bisa awak tantuan tu apo? Min ayatil maut. Sabahagian dari tando-tando kito akan wafat. Allah nyatokan tando tu ka dalam jasad kito, ka dalam batang tubuah awak. A nyato, dahulu jangek wak tagang, kini ba. Dahulu tagak awak luruih, kini ba. Lah kukuah. Dahulu abuak awak itam, kini ba. Lah putiah. Dahulu gigi awak rapek, kini ba. Lah jarang. Dahulu talingo awak sampurno mandanga, kini ba. Lah pakak. Itu adolah teguran Allah, aba-aba Allah, peringatan Allah kapado kito. Hendaknyo, Pak, Bu, fa'tabiru ya ulil absar. Kito ambiak ibarat, sapanjang parubahan Allah yang Allah nyatokan ka dalam tubuah kito, dulu awak kuaik, kini lamah, dulu jangek awak tagang, kini kanduah, iko adolah aba-aba peringatan Allah bahwasonyo ndak kan lamo kito hiduik di dunia. Istilah awak bajalan di jalan raya ko, Pak, ko lah lampu kuniang ko, Pak. Tando lampu kuniang ko, tando hati-hati. Sudah lampu kuniang ko, lampu a lai? Lampu merah. Kutiko lah tibo awak di lampu kuniang, lah nampak nyato dek awak lampu kuniang ko, a tugas awak, kok kancang honda palambek. Lapehan gas pijak-pijak, supayo salamaik awak di lampu merah. Artinyo apo? Kok lah model ko parubahan alam nan wak rasoan. Dulu jangek wak tagang, kini lah kanduah. Dulu wak kuaik, kini lah lamah. Manandokan dak kan lamo kito hiduik di dunia. Oleh sebab itu mangkonyo, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, selagi Allah beri kesempatan di akhir-akhir hayat kito, pagunoan sebaik mungkin untuk memperbanyak amal ibadah kapado Allah sebelum kito inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku nan ka kito inok-inok mano ni. Dari bawah, sadang dibawa ka kama kito. Min aina, dari bawah. Dari bawah tadi, dari rumah. Kini sadang di ma? Sadang di musajik. Sudah ko ka kama awak? Babaliak pulang. Kan ndak ka salamo awak duduak di siko lo. Babaliak pulang. Di artinyo apo? Kito datang daripado Allah. Kini hiduik di dunia sadang dengan Allah. Pai marantau, pai bausaho, mancari parbekalan amal sabanyak-banyaknyo. Untuak apo? Untuak kito bawo ilallah, kambali kapado Allah Subhanahu. Jikok kurang bekal kito, pabanyak bekal. Kok kurang ibadah kito, tumpuak ibadah awak. Selagi kesempatan hidup masih Allah beri, pagunoan sebaik mungkin di sisa-sisa umur nan tingga untuk memperbanyak amal ibadah kapado Allah. Mudah-mudahan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Salamaik wak di dunia, salamaik kito di akhirat. Amin. Ya Allah. Kan iyo tu nan ka kito cari, Pak, Bu. Bahagia wak di dunia, bahagia di akhirat. Ya, tu nan ka kito cari. Malangkah pulang salangkah lai, Pak, Bu, tibo Nabi awak di parantian nan kaduo, yaitunyo tibo Nabi di parantian nan kaduo. "Inzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun di siko Muhammad, solat duo rakaat. Turun Nabi awak di ateh kubua Burak. Sumbayang Nabi duo rakaat, lah salasai sumbayang, batanyo Jibril, "Tahukah engkau di mana engkau solat?" "La adri." "Ya Muhammad, tampek engkau sumbayang tadi, itu namonyo Madyan, tampek saja Musa." Di katiko Musa dikaja dek Fir'aun, di situlah Allah selamatkan Musa, Pak, Bu. Pado saat itu, Madyan tu gurun pasir, ndak ado tumbuah-tumbuahan bumi, urang ndak ado baurang di sinan. Kemudian Allah tumbuahkan sebuah sajar, sajar tu langsung masak, babuah. Dari sebuah sajar yang Allah tumbuahan ko tadi, Musa bertahan hidup. Hikmah dari siko manandokan Allah, Allah manyatokan kapado Musa bahwa Allah manangguang razaki makhluk. Ma nan dulu nak jawi lahia pado susu ibu gadang? Oi, Bu. Baik. Ma nan dulu jawi, anak jawi lahia pado susu ibu gadang? Dahulu susu ibu gadang. Alam takambang jadi dahulu razaki nan ka dimakan dek jawi, anak jawi ko baru nak jawi lahia. Manandokan apo? Rezeki dulu pado kito. Manandokan apo? Razaki kito lah dijamin Allah. Tapi kadang kalonyo kito manusia banyak lupo dari siko. Mati-matian awak mancari barang yang dijamin Allah, sahinggo kito lalaikan barang nan dituntuik Allah. Contoh, tingga sumbayang dek bakarajo, tingga sumbayang dek ka ladang, tingga sumbayang dek baburu, tingga sumbayang dek sagalo macam karajo, tingga sumbayang dek gara-gara urusan dunia, apo nan banyak dek kito, Pak. sakutiko, yaitunyo Bukik Tursina. Di situ tampek Musa bercakap menerima wahyu dari Allah. Di siko terbantahkan paham-paham mereka Salafi Wahabi nan mangecekan Tuhan di ateh aras. Katiko Musa di Bukik Tursina, di ma Tuhan tu? Di bumi. Yo ndak? Bukik tu di ma latak? Di bumi. Di jamaah ko nampak, aku terbantahkan di siko. Para Salafi Wahabi mangatokan Allah duduk di atas aras. Ko manjadi perdebatan antaro tauhidnyo Aswaja dan mereka Salafi. Mereka meyakini Allah duduk di atas aras. Kemudian nyo misalkan Allah seperti duduknyo manusia di ateh kursi. Apo namo? Mujassimah. Menjinsimkan Tuhan. Menyamakan Allah seperti manusia, itu tauhid yang tidak benar, itu tauhid yang keluar di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, duduk tauhid tu ba, laisa kamitslihi syai'un. Wallahu muhithun bil alamin. Itu duduk tauhid. Tiada misal sesuatu. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah berdiri dengan zatnya. Indak barupo, indak batampan, indak baawa, indak baakhir, indak bamulai, indak bakasudahan. Tapi yakinilah zat Allah itu ado. Jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basesuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ana sakahai dalam tarekat, tanam paku, carilah paku, paku barado di nan tarang, carilah aku, carilah aku, aku barado di nan tarang. Baa kok jauah bana awak mancari Tuhan, caliaklah ka dalam diri, fi anfusikum afala tubsirun. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Dudukan tauhid di siko. Wallahu muhithun bil alamin. Baramulo Allah meliputi sakalian alam, indak di aras, indak di bumi, indak di tangan, indak di kaki, indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak kini indak. Aia soso manih, di ma lataknyo manih, meliputi sakalian aia. Indak sabalah ka ateh, indak sabalah ka bawah, indak sabalah suok, indak sabalah kida. Banyak meliputi sakalian aia. Baitu lo nan Allah. Wallahu muhithun bil alamin. Baramulo Allah meliputi sakalian alam. Jan kecekan Tuhan batampek. Dudukan tauhid di siko. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, taruih Nabi awak bajalan, tibo Nabi awak di parantian nan kaampek, Betlehem atau Baitul Lahmi. Antaro Baitul Lahmi manjalang sampai Nabi kapado Baitul Maqdis. Antaro parantian nan kaampek manjalang sampai Nabi kapado parantian nan kalimo, di siko Allah mamparlihatkan kabesarannyo kapado Nabi kito. Alam tamsil pandangan 17, sebagaimana kata Allah, "Linuriyahu min ayatina," agar Kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian dari tanda-tanda kebesaran ayat Kami. Ko tujuan nan kaduo Nabi awak di-Isra dan di-Mi'rajkan. Allah ingin mamparlihatkan kabesarannyo kapado Nabi. Tasabuik dari dahulunyo pandangan 17. Duo nan rancak, 15 nan buruak. Buek kaji sado, Pak. Baik, 19, ha. Dah, dah, tapi kok Pak Matua dah tahu ni, Cik Matua. Kalau ada. Nah, awak ambiak sajo berkahnyo. Ambo kalau mambaco Isra Mi'raj ko, yo ambo baco kajinyo sado. Walaupun nyo diringkas-ringkas, sebab kajian ko hanyo sakali dalam satahun buek kaji. Sebab peristiwa Isra dan Mi'raj ko adalah cerminan untuak diri kito. Untuak tu, untuak muhasabah diri. Kemudian supayo apo? Lebih maningkek iman dan takwa kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jikalau awak bacamin, Pak, Bu, Indak, kalau urang bacamin, kok tempang bibia di dalam camin, a nan dipeloknyo? Ha? Bibia nan dipeloknyo. Kalau ayam bacamin lah. Epoh di lua, Pak. Ha, malawan ka di lua, nampak dalam camin dia, bantuak lawannyo. Kasudahnyo, Pak, dilapuah camin tadi. Pacah. Itu ayam bacamin tu. Kalau urang bacamin, ini nak kok tempang bibia dalam camin, apo nan dipeloknyo? Kalau baruak bacamin, baa dek? Mancuri-curi je lah. Inyo urang garapak dek, elok, Mak. Ndak buliah awak tunjuak-tunjuak baruak urang ko doh. Ha, cuma awak ambiak je cerminan diri kito. Kok ado salah awak, samo-samo maubah awak, yo ndak? Ndak paralu urang ditunjuak baruak doh. Hanyo awak je nan buliah kajadian. Lanjut. Lanjut. Kita dalamnya lanjut. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, partamo nampak di Nabi jin ifrit. Nyo mambawa obor. Obor tu. Suluah. Kamudian, katiko Nabi bajalan, digaduah-gaduah, digewang-gewangnyo suluah, eh. Katiko Nabi ka mancaliak, a kecek Jibril, "Muhammad, jan caliak-caliak ka balakang, fokus pandangan ka muko. Muhammad, baco doa ko, 'A'udzu bikalimatillahit tammah min syarri ma khalaq.'" Tu nan pendek. Nah, sudah dibaco doa, tacampak jin ko. Padam suluahnyo. Jamaah tu nampak ko doa tangka jin. Jadi kok ado anak awak karasukan, yo ndak? Atau nyo sudah bamain di Ujuang Tanjuang, tibo di rumah, badannyo angek-angek dingin, baulah malam. Sudah tu, jamaah urang, atau nyo sudah main di kubuan, pakuburan angker, ah, sudah tu, damam nyo tibo rumah, angek dingin, badan indak mau lalok, kajang-kajang, ambiak aia putiah sagalai, bertawasul wak kapado Nabi, bacoan Al-Fatihah sakali, bacoan Ayat Kursi, Al-Ikhlas tigo, Al-Falaq sakali, An-Nas sakali, tutup dengan, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma." Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Hambuikan ka aia tadi. Sudah tu, minuman aia tadi ka inyo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nan ke awi. Nah, tu yo bana tu, Bu. Baco tu. Insya Allah, kok diganggunyo dek jin, tacampak jin dek kebesaran ayat-ayat ruqyah. Di kito urang baiman ko, awak mangadu ka Tuhan. Awak yakin dengan ayat-ayat Allah. Jan anak dapek panyakik, tasapo dek antu, awak panik, paino baubek ka urang nan baantu. Kasudahnyo jo awak-awak jadi antu. Ko bunuah awak kaji. Nah, ko ado kini ko cita-cita nak ka jadi dukun tu doa kawa rancak. Tukang buih di kampuang tu doa kawa rancak. Ah, tadi, إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، هذه النية كرام الفاتحة. Baco Al-Fatihah sakali, Ayat Kursi sakali, Qul Huwallahu Ahad sakali, Al-Falaq sakali, Qul Huwallahu tigo, Al-Falaq, An-Nas. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Tu doa kawan cak. Ah, tambah ko. Ya ndak? Ya Allah, kok dika panjang umua paja ko, ya ndak? Kok dika taat inyo, panjang umua, cegah panyakik. Kok ndak ka taat paja ko doh, ah, dua nan buat kini-kini ko doh, ambil kayu tu. Bagian ke. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, taruih Nabi bajalan nampak dek Nabi urang nan bacocok tanam. Sawahnyo sapiriang ketek sagadang meja ko, ditanam sabanta tu lansuang langsuang masak sabanta tu. Ditabik di siko, dipanen di siko, pindah takok kamari. Nan sudah disabik dipanen ko, nyo tumbuah babuah masak ko langsuang. Kecek Muhammad Jibril, walau sawah ko. Muhammad, iko sawah, iko contoh umat engkau. Umat ambo nan baa, Jibril, umat engkau samaso di dunia, indak, inyo suko mamparjuangkan haratonyo di jalan Allah, nyo agiahkan labiah rezeki dek Tuhan, kamudian nyo pagunokan haratonyo di jalan Allah. Contoh, nampak musajik tabangkalai, nampak surau nan sudah, diagiahnyo kalabiahan razaki dek Tuhan, nyo wakafkan kepengnyo ka situ, selagi masjid dipakai dek urang untuk beribadah, akan tetap mengalir pahalonyo kapado kito abadan-abadan salamo-lamo. Apo padi ka dijua ko, wa dak te wa, kaf, fa dak te kaf, wa, wakaf. Kamu sajiwa nan teras ko dak? Ni sakato mama kaji malam kini. Lain, bara surang bawa kepeng. Ha? Tinggal saduo siko ni. Pulang, Pak, pulang jo kasunyo 1-0 je lai. Ni sapakai awak. Aku ndak sapakai dah lah. Kini dalam 10 barado, eh. 50 ciek, 100 ciek. Merah ciek, biru ciek. Mana sayang awak ka nan merah, ka nan biru? Sayang ka nan merah, aku nan ka disarakah di kini ko jamaah tu, Pak. Ha? Coklat? Itu nah doanya. Ah, sudah ko ka sumo nan merah tu, oh, dan nan coklat tu, doh. Duo ikua kali limo ikua je lagi, kan. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Kepeng awak ado malam kini 100 ribu. Awak sadakah 70 ribu, bara tingga nan konto awak? Ha? Salah besar, 70 tu nan ka untuak awak. Nan 30 ribu ko alun tantu untuak awak lai, Pak. Bisuak pagi tibo cucu dimintaan untuak cucu, untuak anak sikolah, nan 70 ribu nan awak sadakah malam kini ko, insya Allah, Allah buekan taman-taman di surga nanti untuak kito, Pak, Bu. Bisa kato awak, Pak? Jangan buat sedih, Pak. Buat isiannya tadi, surau ko, dulu ko surau, sudah tu dijadian musajik baru bara? Lah satahun. Kan alun bateras lai lah. Sampiang alun bateras, sampiang siko alun bateras, itu pun teras darurat. Musajik ko gancak, eh. Semangat urang ka musajik ko. Nah, jadi sapakai awak balomba-lomba. Kok ndak nak kini, pasang niaik kini. Yo ndak? Diagiah awak kalabiahan razaki di Tuhan, wakaf untuak musajik ko. Bahasil ladang awak, yo ndak? Elok panen sawit, sawit. Lobak siko ko. Lobak, aleh. Sawit, aleh. Ha? Lado. Lado ko, kok babayo ko ladang, eh? Katiko lado maha, buah lado wak labek, maledak, kalua tu baru lecek. Awak kapan tu? Maka musajik. Dak oto baru tu doh. Sabagian wak kapan tu musajik. Ah, supayo isuak ladang wak batambah elok. Ko sia punyo musajik ko? Kito punyo jorong Sikalunduang. Payah bana manyabuik, ya. Sika apo? Sikalunduang. Kan urang punyo ko dak? Ah, tantu awak tu nan ka manyudahan. Ndak ka mungkin urang di Jawa tu, urang di Padang tu tibo ka main tu. Lah pasti kito. Kok ado bana awak nan di Gato, pasti awak nan di siko pulo. Nah, fastabiqul khair, berlomba-lomba demi kebaikan. Nah, taruih Nabi bajalan, Pak, ko, ari lampia jam 12, dinampak pulo dek Nabi urang nan mancabiak mukonyo. Jo tangannyo surang, jo kukunyo surang, tabuek dari timah, dicakar muko, dicabiak dado hancur lebur, elok baliak, dicakar lo baliak, cayia bunyi. Siapa mereka ni, ya Jibril? Muhammad, iko contoh umat engkau. Umat ambo nan kau, ya Jibril, umat engkau. mamakan dagiang saudaronyo. Sia tu? Tukang gunjiang, tukang ghibah, induak-induak parabola. Di siko tu, induak-induak parabola, lenti ampek, ado di siko. Sinyalnyo tinggi, di ma jo suduik kampuang jaleh di pajaro. Laki sia indak tangah pulang tangah malam, jaleh bana di pajaro. Atu induak parabola sinyalnyo bana elok. Tapi yang mame di siko kan indak ado lah. Di Piaman tu banyak. Oh, gunjiang, ghibah itu doso nan gadang. Tutup, stop, jan kito mampakecek urang. Samo wak mamakan dagiang urang nan wak pakecekan. Kadang-kadang induak ko kalau lai sorang aman, tapi kalau lah baduo tu labiah main. Ado-ado je kaji nan ka dibuka tu. Yo ndak? Yo. Boleh mangaku tu lah. Yo, yo je kerja. Nah, ako nan ka kito ambiak. Jadi, tukang gunjiang, tukang ghibah. Taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi urang nan tagak di tapi jalan, nyo pacik kayu bacangkuak ciek. Sia ko Jibril? Umaik engkau, Muhammad. Umaik ambo nan baa? Umaik engkau nan suko mancegah orang lain katiko orang lain ingin berbuat kebaikan. Di paja tukang cangkuak ko tagak di tapi jalan. Sia nan lalu dicangkuak tu. Sia nan lalu dicangkuak. Sia ko urang nan mancegah, takalo urang ingin berbuat kebaikan. Ado keinginan untuak mambuek musajik, nyo tukang batahan jan tagak musajik. Ado keinginan untuak mambuek surau, inyo tukang patahan untuak jan mambuek surau. Aku je baru, Pak, tukang cangkuak. Nah, taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi urang nan sadang barandam di kolam darah dan nanah. Panuah dek bato. Sia ko Jibril? Contoh umaik engkau. Sia ko? Anak Cino mati tabanam salang limo, ganti anam rentenir. Tukang paganaan kepeng lintah darat. Basalang kepeng ko sayuta, ganti sayuta duo ratuih. Riba. Taruih Nabi bajalan, Pak, nampak pulo dek Nabi. A nan nampak dek Nabi, jawi gadang masuak ka dalam batu ketek, nan dak kalua, dak namuah kalua. Sia ko Jibril? Contoh umaik engkau, Muhammad. Umaik ambo nan baa Jibril? Umaik engkau samaso di dunia nan indak bapikia takalo ka mangecek. Masalah ketek nyo agiah hukum gadang. Masalah sepele, iyolah, nyo agiah hukum gadang. Ah, masalah sepele, talambek urang umah mambuek kopi, manatiangan aia, ampan buek pacah, labuah tibo. Lansuanglah urang umah ko diagiah talak tigo. Piak, ayo. Dak urang ko doh. Dak kawacuan dan dak kahormati dan aden dak nak kopi, dak ko minta. Ko nan ka sanang di ati kau, yo, Bang. Mulai kini ko juo, detik ko kini ko juo, kau den talak tigo, kontan masuak. Den talak lah jatuah, awak dalam agamo, tantu manonoh ka dalam biliak, baambiak aso itam ciek bamasuak baju ka dalam. Urang muek baambiak ka urang malang ciek bamasuak ka dalam. Dia bajalan di rumah tu. Tibo di tangah jalan, pangana mulai baubah. Sasa mulai tumbuah. Ah, kecek paja pagamo ko, baa kok tibo bana di batuan tadi tu, ciek biasalah. Ako nan talorong. Kato lah talompek, ndak bisa suruik baliak. Kalau tagak talak tigo lah terucap tu, Pak, ndak ado carito bisa babaliak rujuak doh lai. Ubek bacinto, kito bacinto. Bacari paja tenggen salayang baupahan lagi. Ado tukang cinto aja. Nah, jadi kito laki-laki ko, jan pagapona. Etika lah ado di akhia dalam agamo. Ndak bisa urang rumah awak ko diaja dek mandai paja awak, awak agiah juo nasihat. Indak, indak juo mau baubah, awak bisa panjang dulu. Indak juo mau baubah, awak agiah juo nasihat baliak. Indak juo mau baubah, awak pindah rumah dulu. Rumah gaek awak, rumah gaek awak lo. Tu ndak lalok ka surau dulu. Indak juo baubah doh, Pak, Bu. Ah, buliah awak agiah, namo ko lampu ijau, agiah talak satu. Tu sacaro etika aturan. Di talak ko pekerjaan yang halal, tapi Allah banci. Di jam murah-murah je urang mancok talak tu. Kadang-kadang kan laki-laki tu kan kabeh juo dia. Cak cari, cak cari tu je urang mancok, kan. Yang cari kau, yang cari kau je. Cak cari, cak cari, cak cari. Jo sabanta cari tu juo urang mancok, mangangkang jo pulang. Dak baraja macam tu pulang. Halo. Kalau urang padusi mamintak carai tu mancaliak keadaan. Nah, ba mancaliak keadaan lo, kok ndak urang laki lo. Dia mintak carai. Tapi kok laki biaso bakepen, kini ndak bakepen, katiko laki lai baruang abang disayang, katiko laki ndak baruang abang malayang, carai mamintak sakali, kok paja katulahan ko. Ndak salamaik ninduak tu, Pak. Ndak paralu ninduak takah tu ditumpang tu doh. Kok mamintak carai agiah aja lah capek, banyak awak ka manajih, Pak, ai. Jan lamah-lamah nak jadi laki-laki ko. Merdeka. Cubolah mintak carai, saudara. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sungguah bagalak-galak kito mancari paham, ya dak? Nah, tantu paham ko nan ka kito tangkok. Ado galak, eh. Ko galak surang, ko babayo karajo. Lanjut. Taruih Nabi bajalan, Pak, Bu, ari lah jam 12, ndak dibaco bana sado, eh. Tibo Nabi awak di Baitul Maqdis. Masuak Nabi ka dalam, azan malaikat Jibril, kemudian turun para arwah para nabi dan para rasul. Setelah tu iqamah malaikat Jibril, kemudian, Pak, Bu, bersaf-safan mereka. Setelah malaikat Jibril iqamah, ndak ado satu pun yang barani ka muko. Kemudian diambiak tangan Nabi dek malaikat Jibril untuk menurut keterangan, beliaulah yang mengimami solat katiko itu. Aku nan imam sekalian para nabi, imam sekalian para rasul. Setelah Nabi salasai sumbayang, Pak, Bu, ditatiangan aia tigo galeh di hadapan Rasulullah. Nan ciek aia putiah, nan ciek aia susu, nan ciek aia tuak, diambiak dek Nabi nan di tangah-tangah aia susu. Ah, kecek Jibril, benar pilihan engkau, Muhammad. Sudah tu, turun janjang dari ateh, mandarun ka bawah, duo anak tanggo. Nan ciek tabuek dari perak, nan ciek tabuek dari ameh. Basipijak Nabi di janjang perak, basigantuang Nabi awak di janjang ameh. Mandarun janjang ka ateh, tibo Nabi awak di langik nan partamo, bertemu beliau dengan Adam alaihi salam. Taruih ka ateh tibo di langik nan kaduo, bertemu Nabi dengan Isa dan Yahya. Taruih ka ateh tibo di langik nan katigo, basuo dengan Nabi Yusuf. Nan kaampek Nabi Idris, nan kalimo Nabi Harun, nan kaanam Nabi Musa, nan katujuah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko, Pak, Bu, sadang basanda-sanda di Baitul Ma'mur. Ribuan malaikat tawaf di situ. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik, la syarika labbaik. Kemudian selesai, tibolah malaikat tawaf di situ. Kemudian jamaah bapak batanyo Nabi, "Sia ko Jibril?" "Iko adolah Ibrahim alaihissalam." Sudah tu Nabi didoakan dek Ibrahim, saling marhaban beliau. Sudah tu, Bapak, nampaklah di hadapan Ibrahim ko dek Nabi duo wajah. Nan ciek wajah putiah barasiah hilang gumilang, nan ciek lai wajah bapupakek. Batanyolah Nabi kapado malaikat Jibril, "Ya Jibril, iko wajah putiah barasiah hilang gumilang ko wajah-wajah sia ko?" Ah, kato malaikat Jibril, "Ya Muhammad, iko wajah-wajah umat engkau." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Umat engkau samaso di dunia, parintah Allah nyo laksanakan, larangan Allah nyo tinggalkan. Nanti wajahnyo putiah barasiah hilang gumilang." "Iko wajah nan apo, iko wajah sia ko Jibril?" "Iko wajah-wajah umat engkau." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Umat engkau samaso di dunia, parintah Allah nyo laksanakan, larangan Allah tetap nyo buek. Sumbayang ndak tingga, ka Jumaik rajin, bakoa tetap jo di lapau." Ko paja ko jamaah ibu bapak. Di siko kan tidak ada orang. Ah, nanti jamaah bapak, wajah Abu. Jadi, ada urang sumbayang bakoa, wajah Abu. Nah, sudah tu wajah nan babu ko masuak ka dalam kolam. Kalua dari kolam ko tadi pakai agak jalang, masuak ka kolam ciek lai. Kalua dari kolam nan kaduo ko, tadi agak jalang lah agak mamutiah, kalua di, masuak ka kolam nan katigo. Kalua di kolam nan katigo, putiah jaraniah barasiah hilang gumilang. Artinyo apo? Nanti kito disapuah. Jamaah bapak. A namo talago e Al-Kautsar. Ah, di siko lo duduak e kaji aia sambilan. Di siko urang mati lai bagiah aia sambilan. Ha? Lai pakai aia sambilan. Lahiriah aia ko latak-latak di sambilan galeh. Kalau kami tu lah sambilan galeh. Ya ndak? Lahiriah aia talatak di sambilan galeh, lahiriah aia sumua, aia talago, aia batang aia, batinnyo bana Al-Kautsar, yang tarabik daripado Nur Muhammad, nan barasa daripado Nur Allah. Apo kurang aia ko lagi ko, Pak, basarato jo doa. Dipulangan puruak kapado asal, dikambalikan nan kasa kapado yang aluih, nan aluih dikambalikan kapado sifat Allah. Di ma dasarnyo aia, apo namonyo aia, kama pulangnyo aia, atu hakikat aia sambilan, dek labai kameh inyo dek eko. Di siko tu labai. Kameh. Ko kaji aia sambilan. Nah, lakehan tigo di tangah, duo, tigo di suok, tigo di kida. Kan sambilan tu dah. Tigo di tangah, tigo di suok, tigo di kida. Alakek basarato jo kurah-kurah eko jamaah tu, Bapak. Dikambalikan puruak kapado asal, dikambalikan nan kasa kapado nan aluih. Syariatnyo aia sumua, hakikatnyo aia apo? Di ma dasarnyo aia, kama pulangnyo aia. Asal sainyo aia urang siang. Taruih Nabi bajalan jamaah bapak, setelah tu kecek Ibrahim, "Muhammad, tolong sampaian pasan ambo ka umaik engkau. Lah batamu engkau dengan Tuhan engkau, beko, babaliak engkau ka dunia, tolong sampaian pasan ambo ka umaik engkau." Apo pasan tu Ibrahim? "Suruah umaik engkau baladang salaweh-laweh di dunia." A ladang tu Ibrahim? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko ladang kito. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kito pisah-pisah, 33 sudah sumbayang, subhanallah. Alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, 33. Dipati jo la ilaha illallah, iko ladang kito di dunia, untuak ladang awak isuak di akhirat. Sudah tu wak tambah pagi patang, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 10 pagi, 100 pagi, 100 patang. Indak, ndak sanggup wak 100 pagi 100 patang, paliang indak kito buek 10 pagi 10 patang, 10 pagi 10 patang. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ah, sudah tu, buliah lo awak zikiran sacaro basamo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Basamo-samo. Subhanallah walhamdulillah. Wallahu akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala Wallahu akbar. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hanya mengingat Allah, jiwa kito akan tentram. Ya, hanya zikir kepada Allah mambuek batin kito tanang. Fazkuruni azkurkum wasykuruli wala takfurun, kata Allah. Ingeklah olehmu akan Aku, kok lah diingek mangko mengingat pulo akan kamu. Ingat Allah dengan doa, Allah ingek kito dengan mengkabulkan doa dan permintaan kito. Ingek Allah dengan amalan-amalan taat, Allah ingek kito dengan limpahan rahmat. Ingek Allah samaso iduik, datiak sadatiak angin kan batiup, ombak nan ka basabuah, dimatikan pulo kito dalam ingek kapado Allah. Di kito perbanyak zikir kapado Allah. Taruih naiak Nabi, tibo Nabi di Sidratil Muntaha. Taruih ka ateh tibo di Rafraf, sampai Muhammad di Hadratul Qudusiyah. Di situlah Muhammad bertemu langsung dengan zat Allah. Mancaliak zat Allah yang azim, lidah kalu ndak bisa bakato. Manitiaklah aia satitiak dari tiang aras, baru Nabi bakato, kato Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan," aku nan dijapuik Nabi. Iko inti sari daripado Mi'raj Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak lain tak bukan manjapuik perintah Allah, yaitu solat. Sebagaimana kata Rasulullah, "As-salatu mi'raju lil mu'minin." Baramulo solat itu adalah mi'raj kito orang mukmin. Ingin kito menemui Allah, laksanakan solat. Solat sumbayang nan baa, sampurno syariat, duduak hakikat. Tahu nan manyambah, jaleh nan disambah. Nama nan si Allahu, nama nan si Akbar. Gantiang putuih, biang cabiak, takabia jatuah, sumbayang sudah. Japuik kaulaan jamaah kami bapak. Akhir kalam banyak maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.